Halo pemirsa semuanya, balik lagi bersama saya Papa Gili yang Kakak Najil jelek. Papa Gili. Awas motor Jil. Baru video-videoin lagi. Iya, asli. Udah jarang sono, sebulan kali nggak pernah sono. Ya. Udah kasih abangnya lagi. Anu dia anaknya. Ayo dah, pulang yuk. Udah pulang yuk. Ayo ulang yuk, dah yuk. Awas Jil. Baru bikin kok ini, baru bikin dari Sanggar Adinda. Oh iya, ntar dulu. Baru bikin. Lu juga kagak ngupload ini. Apa namanya bang? Siapa? Abang ini namanya? Nazir. Oh Nazir. Iya. Apa ininya Google? Apa? Gitu kan, iya. Awas Jil motor.